Alhamdulillah pada malam hari ini yang kebetulan bertepatan dengan malam 1 Syuro ya Pak Di. Kita bisa berkumpul bersama Pak Di Togo, tidak lain dan tidak bukan karena kita masih diberi kekuatan oleh Yang Maha Kuasa. Untuk menyingkat waktu, sebelum nanti tirakat malam 1 Syuro dimulai, ini nanti akan Pak De Togo akan memberikan wejangan-wejangan terlebih dahulu ya Pak De. Monggo Pak De, waktu dan tempat saya persilahkan Pak De. Aku ke tempat Rahayu. Ngaturake penuwun para Gusti Kamo Agung sing paring kenikmatan lumantar abakan iki ngono ya. Sempatan bengi iki sadurunge dikir ngisian ketak sekedhik ngono ya. Dadi judule bengi iki Mbah Moyo bakuluaan ngono ya. Bakuluaan Pak De. Kritikan ngono ya. Makanya kalau ada sing delok, lagi kok ada barang anti, kena barang bakulan, ada barang milenial kaya kape, barang ngono. Komplit tuh ya. Ya kagone sing nonton beda mikir dhewe-dhewe ngono ya. Apa ngono ya? Iki bedane pacule saka pedrongono ngono ya. Nggih. Sumpah Pak Di. Tadi kuwi jajane kuwi plakate wong ngene pendek alam. Dunya. Ngono ya. Nek wong Jawa duwe aran garis ketemu kekering kegarane garis lho ya. Iso jalur lembatan keris ki mau kalau iso ngurutake garise ngono ya. Ada babakan sakliane kuwi plakate aku ada menungso sastra ungan kok dene apa kape kuwi ngono ya. Ada alat dapur, alat masak. Ada gombalmu kuwi apa ana kok dene. Nggih, gombalmu kene Pak De. Aduh sebagai dhisik lho ya. Aduh, coba Pak De. Alhamdulillah kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah yang telah memberikan kenikmatan pada kita, terutama nikmat napas yang selalu kita terima, kita lakukan setiap harinya, sehingga pada malam hari ini kita berkumpul bersama Pak De Togo untuk ngaji bersama. Nah, kata Pak De tadi judulnya malam hari ini Mbah Moyo dagang klitikan ngoten Pak De. Klitikan rongsok-rongsokan kata Pak De mriki Pak De. Lah nanti kalau ada para pemirsa yang melihat kok ada barang-barang macam-macam, ada alat dapur, ada gombal mukio Pak De tadi Pak De. Gombal mukio, ada keris, ada HP. Lah ini sebenarnya semua yang ada di sini adalah perangkat-perangkat yang digunakan dalam kehidupan sehari-hari ya Pak De. Ngoten Pak De. Kuwi plakate menungso tata lahirnya kaya mengkono ngono ya. Termasuk busana sing monggo kuwi ngono ya. Ibarate nek sakabehane sing sarwa dohir kok dene jasad lan sakabeh fasilitase ngono ya. Anake istiramu ya duwe sing jenenge perangkat batin, kelawan roh rasa nur sire kelawan date ngono ya. Dadi hakikate nek wulan Muharram tanggal 1 Syuro kuwi wis tak bedar tegese ngono ya. Aku ya ana ta kasih. Kenapa kok disebut sing jenenge Syuro? Kok pembukaane tanggal 1 Muharram? Kira-kira dadang ora kuwi ngono. Ora sisa jawab takok ngono Pak ya. Nggih, kartos rene Pak. Lah ini yang tersedia di depan kita semua ini adalah perangkat dohir kita dalam kehidupan sehari-hari. Ya seperti ini di antaranya. Dalam hidup di samping ada perangkat dohir juga ada yang namanya perangkat batin ya Pak De. Mulai dari roh sir nur dat gitu ya Pak De. Ngoten Pak De. Lah ini pada malam hari ini bertepatan dengan malam 1 Syuro. Lah kemarin Pak De sudah membedar makna bulan Syuro ya Pak De. Lah pada malam hari ini Pak De mau bertanya bertanya bulan Muharram itu ya Pak De. Bulan Muharram, tentang bulan Muharram atau Syuro. Monggo. Salah siji menawa iso jawab ngono wae ya. Nggih.
Monggo. Kang Agus. Kula cobi nggih sak-sagede. Ya. Nggih. Yang disebut dengan bulan Muharram atau Syuro itu kenapa dinamakan demikian? Karena pada waktu dulu sejarahnya Muharram itu dari sisi sejarah Islam dulu kan sebagai pencanangan waktu hijrahnya Kanjeng Nabi. Waktu itu hijrahnya karena menghindarkan diri dari bahaya, terutama Kanjeng Nabi memikirkan umat hijrah kepada kaum Ansor di Madinah. Nah, waktu itu beboyo atau bahaya itu banyak sekali sehingga ada perintah dari Gusti Allah untuk berpindah demi keselamatan umat. Terus oleh Khalifah setelah Kanjeng Nabi dicanangkan karena waktu itu betul-betul merupakan hari yang bersejarah, maka dicanangkan sebagai satu Muharram atau tahun barunya dari kaum Islam. Nah, dari sisi orang Jawa disebut Syuro kan juga secara kebetulan kok dilalahnya sama ya. Jadi Syuro itu juga kayak seperti semacam juga yaitu bahwa pada bulan itu semacam dikeramatkan atau disakralkan sehingga diperintahkan untuk berbuat yang sebaik-baiknya seperti berzikir, bertirakat, berpuasa atau dan sebagainya. Dan sebaliknya juga dalam hal perbuatan yang jelek-jelek itu sangat dianjurkan untuk tidak dilakukan. Mengatakan ya. Wis komplit ucapane ngono ya. Kalau napa tatanan menungso kuwi rata-rata sifat serakah ngono ya. Serakah Pak De. Makane maknane Syuro kuwi serakah angkana murka. Makane kadang akeh angkana murka lali karo Sing Maha Esa utawa sing kuwasa. Tunggal. Kabeh padha nabrak babakan mawalan sing dikalam mahake ngono ya. Tekase Jawa ngono kuwi ya. Nek Jawa lak ming cepet lak ngono. Nggih, singkat padat Pak De. Singkat padat jelas terpercaya ngono Pak ya. Nggih Pak De. Nggih. Sebake ngono Pak ya. Nggih, nah ini tadi Pak De toko Kang Agus Bambang itu juga sudah menjawab Pak De. Nah ini disingkat oleh Pak De bahwa Syuro itu adalah lambang keserakahan ya Pak De. Keserakahan, jadi banyak orang yang serakah sehingga melupakan zat yang maha tunggal itu Pak De, yang maha kuasa itu tadi Pak De. Nah makanya dengan mengingat zat yang maha tunggal kita diharamkan untuk melakukan hal-hal yang tidak baik gitu Pak De, hal-hal yang dilarang oleh yang maha kuasa tadi Pak De. Makanya bang iki tak kayak simpel maknai babakan bulan Syuro kuwi lakune bang iki telung perkara. Dadi telung tetembungan saka sing jenenge piye carane nemokake banyu perwita sari. Kuwi ana telung tembung tegese bisa dimaknai ngono ya. Nggih. Coba ditakoki sing mambangan lu ngaji ngono Pak. Oh nggih. Banyu Perwitasari, monggo Kang Peri. Ada 3 kata, telung tembung. Nggih. Banyu Perwitasari. Banyu niku nggih. Banyu Perwita niku bening. Jadi sarine banyu bening kang dadi sumber panguripan. Mulai Pak De. Tambah sejak betapa komplit sudah. Monggo Kang Ondo Gemo. Lewat. Jawabannya lewat. Lewat Pak De. Cepat tuh jawabannya. Cepat Pak De. Singkat padat Pak De. Ini tudung terpercaya. Oh nggih, terpercaya. Abai kono. Oh nggih. Bu. Wah, Jawabannya Perwitasari telung tembung ki apa ki maksud? kosong Pak De. Kosong. Malah wis suwung terus. Malah suwung Pak De. Berarti ki sajake kurang kentu.
ora bisa teng-teng ngono ya. Nggih. Nggih, Pak De. Terus Pak De. Ngono ya. Nggih. Ayo dijabarkan terus Pak kena koplak ngono ya. Oh, nggih, Banyu Perwitasari ada 3 kata ya, Pak De. Banyu itu artinya banyu air, perwito itu bening atau jernih, sari itu inti. Jadi kita jadi kalau digabungkan ya Pak De, kita menemukan intinya kejernihan Pak De. Baik itu jernih dalam pikirannya, jernih dalam rasanya, jernih dalam nafsunya, pokoknya jernih dalam segalanya gitu Pak De. Nah, dengan apa? Dengan yang namanya kekuatan itu tadi ya Pak De. Kekuatan untuk melakukan tirakat dalam menemukan nur cahaya yang sejati itu tadi Pak De. Sendir Lengopotra. Nggih. Perwakilan sebab ngrabenu paknane apa lho ya. Oh nggih, Sendir Lengopotra Kang Fauzi. Supen lho. Supen. Ya. Kang Acep, Sendir Lengopotra artine napa? Durung ngerti. Berarti wedangane durung dirungokke mbok ngono ya. Lengopotra. Nggih. Yo Kang bali meneh. Nah niku nek ten nggen lagu Sendir Lengopotra niku nggih sing dipikir kok ora rumangsa, tapi maknanipun nggih ngaten Pak De. Sendir menika kan cahya. Cahya. Lah supados cahya niku saged ajeg murub niku kedah ngangge daya, dayane nggih saking Lengopotra niku wau Pak De. Ngono ya. Nggih. Berarti wis disetel YouTube-e kan Pak ya. Mumpun Pak De. Aja kali nyetel YouTube Pak. Kerja kali mati YouTube Pak De. Terjemahke kan Pak ya. Oh nggih. Jadi Sendir Lengopotra itu sendir cahaya lengo ya Pak De. Lengo itu bahannya, potra itu kekuatan Pak De. Jadi yang dimaksud cahaya di sini itu cahaya yang sejati. Untuk mencapai sampai kepada cahaya yang sejati itu memerlukan kekuatan apa? Kekuatan tirakat untuk menuju kepada cahaya sejati gitu Pak De. Ngono ya. Dadi kajene saiki ngaji pasempon supaya gak wong ngene iki ora iso dilailu kajaba wong sing ngerti terus sing melu ngono ya. Nek bapak kan dalil hadis sing ditulis ning kitab suci kabeh iso padha bentar ya. Sebagian Pak ya. Lah ngaji pada toko ya seperti ini. Lah ini yang sudah disampaikan pada toko ini apa adanya dan banyak bisa dicerna gitu ya Pak De. Bisa diterima dan tidak memakai dalil-dalil. Karena ngaji seperti ini, ngaji Jawa seperti ini hanya orang-orang tertentu saja yang tahu, yang mengikutinya gitu Pak De. Tapi kalau masalah dalil-dalil, ngaji memakai dalil itu banyak sekali orang yang membedah ngaji melalui dalil-dalil Pak De. Kalau saking awal kok nek ngoleh ulama sing ora lempeng iso diplesetake dalil hadise. Kalau kok sliramu ora mudeng basa ngono ya. Carane moyoke terjemahake maca Arab diplencengke sliramu kudu ya wae lah ngono. Ngono ya. Dadi tegese bangke iki ayo padha latihan menep, kene menepake akale nepsune kelawan sate ngono ya. Saengga besok bodhe pengertian luhurmu iso ndadekake tumindakmu kuwi tumindak kang sing apik iso nikal barang kang ala ya. Semakin ya. Karena kalau ngaji dalil zaman sekarang itu rawan sekali ya Pak De. Nanti rawannya bagaimana? Nanti kalau pas ketemu dengan ulama yang istilahnya itu niatnya yang niat tidak baik itu ya Pak De. Kita dibohongi juga tidak tahu. Kalau dalil-dalil itu mesti kaitannya dengan Arab, bahasa Arab ya Pak De. Lah contohnya saja saya mau Pak De. Lah nanti rekan-rekan ini saya bohongin juga nggak tahu pada pada nggak tahu bahasa Arab itu ya Pak De. Nah itu bahayanya rawannya di situ Pak De. Iya. Nah makanya malam hari ini ngajinya tidak pakai dalil dan Pak De kepada malam hari ini itu mengajak menep ini bahasa Indonesia apa?
Ya tenang kan ya. Oh tenang, ya tenang ya, tenang. Baik itu tenang akalnya, nafsunya ataupun raganya gitu Pak De. Makanya zaman milenial iki para leluhur kelar sabda. Dadi kadang kala ana bahasa-bahasa sloka sing metu ning jaman milenial ngono ya. Nggih. Are basane wong ora ngerti babagan pekrondel putul iso muni sing tenang Mas ngono ya. Nggih. Tenang Mas nggih. Aku maknane luas ngono ya. Nggih. Ora sembarangan. Senajan wong dalan kebak tatonan iso muni sing tenang Mas. Masih ngono ya. Nggih. Ben ketemu sejatine masih ngono ya. Nggih. Barang kan berharga ngono ya. Oh nggih. Sebagai ya. Nah, makanya para leluhur itu kalau ngaji itu ya Pak De, itu biasanya memakai saloko-saloko. Nah, apalagi di zaman milenial ini banyak sekali orang yang bilang sing tenang Mas, yang tenang Mas gitu ya Pak De. Jadi biar supaya mendapatkan intinya emas barang yang berharga itu tadi ya Pak De. Aku ya. Tambah cetha ngono ya. Dadi aja sampe yang iki gelar babakan dalil kanggo kadis basa ning Arab. Kok ndak kaya kancane moyo kae ngono ya. Sing jenenge kusut kae ngono ya. Akhire ujung-ujunge golek ngiring babakan sedekah. Sedekahe ora pas kanggo akidah ngono ya. Nggih. Malah dienggo penipuan ngono ya. Nggih, penipuan untuk pribadi Pak De. Aja kabeh kedadian kaya kancane moyo kuwi kedadian meneh ngono ya. Nggih. Disepake Pak ya. Nggih. Makanya apa ayo contohnya kancamu kae sing jenenge kusut kae. Makanya Pak De Togo ini ngaji tidak memakai dalil nanti tidak disalahgunakan seperti teman saya, teman moyo Pak De. Jadi dengan alasan dalil menggunakan dalil itu senjatanya dalil. Teman saya itu mengutarakan, menyampaikan, ngajak-ajak tentang masalah sedekah. Tapi sedekahnya itu melenceng dari akidahnya, akidah kita gitu ya Pak De. Hanya untuk kepentingan pribadi gitu ya Pak De. Dadi kowe ngelingake jaman peristiwa semono. Kaya duwe kanca jenenge Ustaz Kusut ngono ya. Oh nggih. Dadine dalile pokoke gak ngaji sedekah ngono ya. Makane sliramu duwe gerobak ya apa dijaluk dikon sedekah akeh. Nggih. Pantes cara sing jenenge sempak cawan payu mesti kon sedekah akeh ngono ya. Nggih. Traktir Pak ya. Nah ini mengingatkan teman saya, teman moyo itu yang namanya Ustadz Kusut, itu setiap pengajian selalu yang disampaikan itu sedekah dan sedekah ya Pak De. Punya mobil suruh sedekah. Mungkin kalau istilahnya sempak itu berharga juga suruh menyedekahkan Pak De. Itu ya Pak De. Karena iming-iming ada ya. Ya karena apa? Sedekahnya itu diiming-imingi Pak De. Ada misalnya kabel sedekah ke sempak siji iso dasluno ngono ya. Misalnya Kang Gambol itu menyedekahkan sempaknya satu, itu nanti bisa berubah menjadi dua gitu ya Pak De. Ngono ya. Itu jajane ora rasa-rasa ning teng mencet dulu ya. Nggih. Barane tengok-tengok karo cerita tentang cerita Pak De. Kasusnya tan sing ono ngono ya. Nggih. Sebagai. Lah ini sebenarnya tidak rasan, tidak ngomongin orang, tapi ini adalah teng cerit gitu ya Pak De. Tengok-tengok si Nabi cerita, jadi duduk-duduk sambil cerita, tapi cerita kenyataan yang ada gitu Pak De. Ngono kuwi ngono ya. Dadi maknane dienggo samudana supaya luwih ati ngono ya. Dadi sing jenenge ngaji iku kudu ketemu intine ngaji. Nek sliramu golek laelu, akhire diapusi, banjur barang kuwi tetangisan, rumoso kegelan, apa-apa entek ngono ya. Dadi akhire iki badahe kuwi ora temu aja kasampunan. Lah misale Mbah Boyo kuwi tak ajari kaya Boyo kuwi. Siramu mlebu ning awang wong kuwi kudu kosong ngono ya. Ada siramu kosong kudu kenal apa dhuwitmu kudu dikake aku ngono ya. Kira-kira gelem apa ora? Tak kabeh ngono ya. Tak kabeh Bang Pak De. Omahmu tak jaluk, pandamu tak jaluk ngono ya. Nggih.
nyawa wis tak jaluk ngono ya. Aku nyemplung sumur ngono ya. Sebagai Pak ya. Nah, ini semua disampaikan oleh Pak De Toko agar supaya kita itu berhati-hati gitu ya Pak De, terutama dalam mengaji itu ya Pak De. Kalau orang mengaji itu juga harus tahu intinya ngaji itu apa gitu ya Pak De. Jadi itu tidak ilahi Pak De. Kalau maksudnya ilahi itu nanti dengan mudahnya karena tidak tahu intinya ngaji, dengan mudahnya dibohongi oleh ustadz ataupun ulama yang menyampaikan ngaji itu tadi Pak De. Ngoten Pak De. Nah, contohnya saja nih saya mau diiming-imingi Pak De Toko ya Pak De. Nah, supaya bisa masuk ke alam suwung, kamu harus memberikan sesuatu kepadaku, ngoten ya Pak De. Nah, ngoten niku. Lah nanti bagaimana? Mau memberikan apa tidak? Kalau mau memberikan nanti bisa habis ya Pak De. Nah, jenenge kan kosong ngono ya. Nggih, namanya kan apa ngono ya. Nggih, Pak De. Contohnya kena kuwi ngono ya. Nggih. Makane ke kepeksa tak omongake karena akeh semua dewek kaya mangkono ngono ya. Nggih, Pak De. Karena apa? Ngajine keburu nafsu. Pengen duweni samu barang apa wae. Dene wangi ngetokke apa wae ngono ya. Nggih. Nah, terus pakai apa ya? Lah ini terpaksa disampaikan oleh Pak De Toko karena memang banyak sekali yang terjadi masalah hal seperti ini tadi ya Pak De. Nah ini supaya bagaimana supaya agar kita itu lebih berhati-hati dalam hal mengaji. Apa boleh? Jadi benar cepat barang. Oh, ya. Nah, jadi kalau kita itu sudah berhati-hati dalam mengaji, kita tahu intinya ngaji, nanti kita tidak akan terjebak dengan masalah seperti itu tadi Pak. Dadi nek wong Jawa kuwi nek ngaji iki kudu ketemu cengkir. Kudu ketemu landhepe rasa ngono ya. Dadi nek wis kencenge pikir aku kuwi maknane siramu ngerti iki jajane ngilmu ki kang sejati apa dudu. Landhep iso ngrasake iki jajane iki ajaran iki tumuju apa ora ngono ya. Nggih. Ngono kuwi ndok terangke. Nggih. Jadi kalau kita ngaji itu terutama kita kan orang Jawa itu harus cengkir ya Pak De, dan harus rasanya itu landep atau tajam Pak De. Kalau kita itu ngaji dengan cengkir, kencengin pikir, jadi pikiran kita itu Pak De, istilahnya apa ya? Peka terhadap sesuatunya gitu Pak De, dan rasanya juga tajam. Kita itu nanti tidak akan mudah dibohongin oleh hal-hal seperti itu Pak De. Secara waktu kajinya ngono kuwi sing rendah-rendah wae ngono Pak ya. Oh nggih Pak De. Dan sementara apa yang sudah disampaikan Pak De Toko seperti ini saja dulu, tidak usah panjang lebar, nanti malah dadrah ya Pak De. Nah nanti dilanjut episode yang selanjutnya zikir laku tirakat khusus malam satu surat, tapi maaf tidak dikontenkan ya Pak De, karena mahal sekali ilmu seperti ini ya Pak De. Ngaten Pak De. 3 miliar. Ya 3 miliar nih Pak De. Ngaten Pak De. Nah cukup sekian dulu pengajian yang sudah disampaikan oleh Pak De Toko pada malam hari ini. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak De Toko bisa bermanfaat dan menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Cukup sekian dulu, nanti bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin Pak De. Awak dhewe isih dipikir para leluhur, ngerti kuwe padha-padha ngawur, tetep obah nganggo budi pekerti luhur. Zamane zaman bingung, negarane dadi wong bingung, para pemimpin wis jebol